harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Horas madihita saluhna. Selamat tahun baru madihita. Adorang sotapuka parmiguata di bagasan tikyon. Jumulohita martangiang nahohom di bagasan rohat tabi.
Amin. Terpuji Tuhan, marete mahita sian nomor sada, ayat sada, 2 4.
marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songono donin na Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinodang maho, ay na Roma na manodang iho, jala hamuliaw ni Jehovah bicar di atasmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata aman namarasi roha, hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di joho kami sian hahulomon tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say raja ito dim na badiay mahami, asalam gadda haporsyaon nami, jala asalam badia parangenami, unang marlidang binahin ni Portibion, asa sahat hami rapdot akan aporsea di goarmu, Tuhan nguluan na sorasuda, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamu mapatik di debata di minggu tasadarion, imasian patik parjulu sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjulu, ahudu Jehovah di batam ninna di batata, dang jadi maraku pau bahenomu di batam. Patik paduahon, dang jadi ganaumu, jala dang jadi sumanomu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di turuni tano, yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, aihon na uhum na dusugut, akan namar sineang di goarna. Patik papaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, di naonomari maulahamuna sa siulaumu, alay yang goari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah di batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di nonomari do di toppa di bata, langit dohot tano do lau dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahini do ubah na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martuaho, jala liling mangolu di tano na nilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paunopon unako mamunu, patik papituhon unako mangalako, patik pawaluhon unako manako, patik pasiahon unako ulo makatidak kon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon
dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lupuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Beha padok ni debata taringot tupati nasa pului odo, ahudo Jehova debatam ninna debatata, pargugur naso hatu dosan jala parimas, siluluho dosa ni ama matu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut papaton, pinopar ni akan asogoroha diau, alai asido rohaku diakan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, atong rak maidugugo mahita sia Tuhan debata, laho mangulahon patit nai, ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho partu patimi. Amin. Tato poti madusata nagodang itu adu pandi debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutok poti hami dodosa duhot pangalasion nami nagodangi di julum. Tatap mahami marhite-hite asi ni roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata. Mucat pe akaduluk jala humutal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku nasotu pamucat sianho. Jala pada ni hadameoku nasotu pahumordit ninna Jehovah si asiho. Hasangapun madi debata na digijang. Amin.
hatani debata naga beturpu epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Yohanes sada mamukasian ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama marsikat soring dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debata do hatai jala debata do hatai imana saur tu debata dimulanai saluhut nai marhite sian hatai do ubahen nama jadi jalandang adong nanggo sada sian naung jadi i naso marhite siani di bagasan hatai do panguluan laos panguluan do panondang hajol maon namar sinodang do panodangi di bagasan nahulum alaidang di jakon nahulumi hehe do sada halas dinurun di debata di Yohanes do goarna sitidangi do ibana ubahen naro asa dihatidak kon panodangi anggiat gawe porsea saluhutna marhite sian ibana dan apalah ibana panondangi nama ketidak kon panondangi do tahe rapita alai nunga madokro uzui tu portibion panodang nasitongi na manodangi nasa zolma ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tidak kon maha porsiautai songon nati hina tidak kon didongata saha porsiaun di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehova i doa ma parguguna sohatu dosan natu mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus namati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanwar turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhun tutusiamu ni debata Jehova amanai pargugo naso hatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditodi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa
dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Dikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 5 Januari 2025. Pandidion Nabadia, Minggu 12 Januari 2025 di Parmenggon pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Pandidion Nabadia tudak danak akar ruas ni Huriata nanaeng mambuan dak danak laho manjalo pendidion Nabadia asa Roma mendaftar huhud marguru di hari Jumat tanggal 10 Januari 2025 pukul 16.30 WIB di ruang konsistori. Jala dibuan ma surat pengantar sian sintuawit, kartu keluarga gereja, dohot fotokopi akte kelahiran dak danak. Tikting naeng marbagas. Neng manjalo pasu-pasu perbagasan Ian Bintang Pandapotan Simanjuntak, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik, hutan kayu kami manis, anak ni Amata Rikhat Simanjuntak Nahinan, tubuh Ninata Nurhaida Buru Situmorang, dohot Roana Mona Lisa Martua Buru Sinaga, ruasni HKBP Depok Timur, Boroni Amata Baik Sinaga, Tubuni Nata Rointan Buru Hutagalung, Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2025 di Gereja HKBP Resort Depok Timur. Tuhatama nama masu-masu para saripion nasida, gabi para saripion nadenggan di tonga-tongata tarlo bumi di joloni tuhatta. Ruas namonding. Sada di hari Senin tanggal 30 Desember 2024 nunga jumolomonding sahalak ina Elmi Buru Purba umur 74 tahun dinading niamata Pangihutan Batubara Nahinan, alamat Kampung Pertanian nomor 35 RT 10 RW 01 Kalender Jakarta Timur Wik Kampung Pertanian. Tuudian di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 di TPU Pondok Kelapa Jakarta. Keduahon di hari Rabu tanggal 1 Januari 2025 nunga jumolomonding sahalak ama Donald Huta Barat umur 61 tahun. Inabaluhon Inata Pelita Boru Simatupang, alamat Jalan Persahabatan Timur Tolu nomor 26 RT 5 RW Sada Jakarta Timur Wik Cipinang. Tuudean hari Kamis tanggal 2 Januari 25 di TPU Menteng Pulo Jakarta. Patuluhun nah di hari Sabtu tanggal 4 Januari 2025 nunga jumolomonding sahalak ama Wilson Marpaung umur 58 tahun. Inabaluhon Inata Situa Melva Borusiahaan, alamat Jalan Kayu Jati 5 RT Tolu RW 5 Rawamangun Jakarta Timur Wik balap sepeda. Monding di Rumah Sakit Mitra Sejati Medan Johor Jala Udiana di Bonapasogit Pematang Siantar. Tuhatama mangalihon gogo dohot pangapulion di keluarga na tindak mohon. Pelian dohot aka udut ni buah-buah ajama di hartas tikting naung di parade ni Huriata di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaun aka si patupauta bahin sangap iguarna. Songonima tikting di Huriata Minggu sadarion. Moliate.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tangat dobotohon ujung nai jari-jari, jongjong hami di son jumolo pasahaton. Selamat tahun baru madihita saluhutna. Amanginang nang swaksoni ruas nihuria nama dohoti parmingguon di Jabu alania kapar sahiton nang di gereja hatani debata di minggu dung tau baru tersurat di Jeremia 30 ayat 10 sahatu 14 songonom madidok. Tangihon hamuma hatani Jahoba hamu ale aka bangso parbegu jala baritahon hamumai di pulo-pulo akan adao jala hatahon hamu ibana na paserakon Israel na jolo laus ibana papunguhom muse jala ramotanna songon parmahan di punguanna. Ainunga ditobus Jahoba Jakobi jalanunga di palua ibana siat tangan ni nagumogo sian ibana. Rodo nasida sogot huhut marolopolop di pusuni Sion jala marongoman nasida madapot to dengan bahasa ni Jahoba. Eme dohot anggur dohot miak, dohot anak ni biru-biru, dohot lobu. Jadi to dinasida ikosongon porlak natakas di aek, jaladang be madate nasida. Jala marlas ni roha ma disi, namar baju, marhalia kaliang, dohot doli-doli, rodi aka natua-tua. Jadi mubama arsak nasida gabelas ni roha bahenokku. Jala apulaku nasida uhud palasod dung salpu godok nasai laun. Dungi marlobi-lobi mato dini akka malim di tabo-tabo jala bosuran bangsokku marsaulihon dengan basakku ninna Jahoba. Di sido sahatna salinai horas madihita manginang mauliate maditu hatta hipasita sian tahun nasalpu di tahun 2025 on nang pe ra torop dope na di pardalanan on the way ala sogot masuk nama akka dakdanak sikola ubahen dang pola marisi saluhut na akka bangku na di jolo dohot na di gijang molo tabandikot tu minggu dohot ari natal na taulahot di minggu-minggu na salpu. Amanginang ra sudedo hita di lehot debata keinginan dalam bentuk hal apapun. Adong do dilehot debata tu hita nalahomadai nalahomakilalahon akanauli natonggi na pinatongon ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta jalamoloboy nihan godang mamadokon anggoboy ikodayokuma aka naboy mabahen pasonang pakilala aku. Atar lumobi naung martabaru dohok marnatal hita. Jadi satabi amanginang adong do aka natua-tua dakola natua-tua lai aka naposope dang boy mangorom aka keinginan na di bagasa rohana
nang di bagasa dagingna, nang sipata dang sude keinginan ni dengan ikut dituruti. Tarlu mobi makam baru tahu baru hita, adong do nama motong mungkin di tahu baruon, adong do mungkin di si hasoluan ni rohana, HP sasitongna nunga kolesterol ibana. Alai alalau ibana tu dapur di ida dang adong dape mangalang. Biasa dosai akan atu mabunai di ida dang adong dape mangalang. HP yang way dokoni tahun. Tidak boleh makan hati. Tidak boleh makan jeroan. Di bereng tu dapur. Bah sonna sodong mangalang ina. Lau mu se tujuh lo. Lau mu se tualaman. Keluar masuk di ida. Alai nunga adong asam uratna manang kolesterolna. Alai aladang tahan ibana manaon hisap ni pamanganna nang hisap ni dagingna. Dibuat otik, disehat dialang. Romaina tonni. Ai di dia sianon ni. Nekid di sodo. Muruk inaton. Roma amato di dokon. Unang paingo tau tiki mangan. Molo di paingo tau tiki mangan. Tang denggan. HP sasitongna na denggado na sinakapan ni inatai alai ala sobui mangorom pamangan dang boy mangorom hisap-hisap di daging ubahen na ikut dipangan ni gabe kudang manuaingon namar sahi di rumah sakit. Sumurung do Natal do tau baru godang namar sahid ala dang boy di orom pamanganna dohot hisap-hisap ni daging. Sasitongna dang holan hisap-hisap di daging taringot tu si panganon alai di leho debatado tu hita sada hati. Tuhan memberikan kepada kita hati. Godang do jolma bermasalah taringot tu nasoboi mangorom hisap-hisap ni ate-atena ubahenna godang jolma dang mardame di bagasan parnguluanna. Ido kana manginang godang jolma dang boy mangorom ate-atena ubay dang mardame ibana jaladang boy ibana sonang sasitong na molo tabereng do alaniaha do jolma godang di bagasan pardalanan ningoluna kurang berbahagia ibana taringot tu na adong na di bagasa rohana doho pikiranna molo sosautisi tupa rimas muruk ibana ala memang tang boy ibana mardame dohot akka na di bagasa rohana di pikiranna. Ido ubay na manginang taringot tu si pangano pay taringot tu akka naroa pay sasitong na parjolo di parateatehon dung di parateatehon dinikmati dung dinikmati menjadi kebiasaan buruk dalam kehidupannya. Manang isepe siap pardalanan ningoluta na soboi mangorom rohana pikiranna nang pamanganna parjolo memang na di parateateho do. Ay songon na bagak, songon na uli, songon na tabu, tertarik ibana. Setelah itu mulailah menikmati, dung mulai menikmati ubahen imana mabahen ibana. Gabe mate ibana dihisap-hisap na soboi di orong. Ido kasasitong na amanginang sasitong na yang gode batatai dang lomorohanan yan ikom madabu bangsonay. Dang lomorohanan sasitong na halak bangso na pinili nai ikom madabu tu Babilon. Alai dang boy di orom. Dang boy madokot cukup. Dang boy na sida madokon ikut debata nama no pahami nama no gihok kami haruar siat tano misir sahatu tano kanaan ikon ido sobaun nami alai hira atar pahebat tebat to mara bangso Babilonon ubahen na ikon olo na sida mardongan manoba debatani Babilonon ubahen na tartaban na sida disi ido ubay na manginang di bagasa turbo di bagasa tikyon om masa sitong na baga-baga ni debata
tuaka nabui mangorom rohana pikiranna dohot pamatangna asa unang madabu ibana songon bangso Babiloni, bangso napinilit ni debata. Ya, ini adalah janjinya kepada orang yang bisa menahan segala nafsu, segala keinginan, segala yang tidak baik dari hidupnya, tetapi dia memilih dalam kehidupan ini untuk tetap setia kepada Tuhan. Tabayakom majo amanginang 70 tahun ma pai mai mahon akka pasi-pasi 70 tahun manasida pai mahon akka baga-bagani debata laho pai mahon adiga debata. Kapan Tuhan mengembalikan akan asatia tu debata. Molo didokko tu hita 3 tahun do hita setia molo tongon mengadopi akan amol hita 3 tahun do hita boy martangiang tu adopan di debata molo nunga taboto sakap baga-bagani debata di bagasa pardalanan ingoluta molo masa tu hita akka parsorion masa tu hita pangujunan 3 hari 3 hari 3 tahun do hita benget sabam rohata. Tawayak koma 70 tahun amanginang moladong akan asatia maradopo debata sai bujur burju ibana maradopo Tuhani sai toktong tangyang na maradopo Tuhani tang taboto atabayak koma satabihata namar natalihita adong sipata ruas na marungut-ungut holan alani dang boy hudul di gereja holan alani dang boy hudul di gereja nung ngasung nima ungut-ungut na maradopo debata nang maradopo parhala duni hurion ala soboy hudul pitor muba rohana holani dope atar behama molo 70 tahun akan aburju paingot-ingot pada ni debata paingot-ingot akan nauli nalaho pasahato ni debata tuaka pasi-pasina pinoto boy molo sada sudut dihita nuengot tabayak ko majo sudut nuengon ni sahalak jolma molo gok umurna 70 tahun hampir 70 ke 80 mau lihat berarti mulai tubuh ibana sahatu nama rumur 70 tahun sahatu nelanesia ibana ikot tangi hononna ikon hirimon nama baga-baga ni debata adiga debata paulakon adiga debata mangalehon hanguluan na baru tunasida. Halak na tong pena di bagasan paimahon say diingot-ingot do. Jadi memang amanginang moladong dison na di baga-bagahon akan nauli na denggan di bagasan parnguluata sotung do na mangaleho baga-baga gabe songon hatani Medan bahasa Medan parjaji koling hasik do tabayak ko majo molo nungamar baga-baga naik ko dapot tonot tai naik ko lehonon nai tu hita alai atsugari nata parbagai nungadidok tu hita alai molo di parbagaho tu hita dang di pasahati atar ngeri-ngeri sida dong jalada kolat tuhami rasongoni masa tu sude jolma do hea masa soni nunga di parbaga alai dung di parbaga tu ibana tang dapot pos marohamda molo nunga hudulawan non pokokna hubai maho di siamuku doh di habiraku alai ingok ma tau palimahom mai mardalas tau parjolo paduaho patuluhon palimahon dung palimahon bah molo pajupa hirasonitadda molo pajupa baholan seihelo karena memang menantikan janji itu adalah sesuatu yang kita nanti-nantikan jala odona ni parbaga ni akka pasi-pasi ni bangso Israel nasatia tu debata ingot donasida di baga-baga ni debatai ai di dok nasida do debata tahi debata nasatia
debata naso olo muba diaka padanna jala ibana do tutu nama boa kami haruar sia tano habuanganon sia tano Babelon tu tano naung pinasahat ni debata di bagasan paranguluan nami. Tua kapasi-pasi mereka mengingat janji Allah dan mereka selalu berharap kepada Allah. Dan natuna paduahon ima tuaka nasai nasoboi mangoro pisap ni dagingna nasoboi ibana tokin di bagasan parsahiton nasoboi tokin ibana di bagasa parmaraan nang pangujunan di pasahat debatado tong baga-baga tunasida hamupe naung tartaban nasoboi mangorom nasay mangulahod dosa ipe jowokudo mulak hamu tuadopan ni debata. Amang inang nawaholongi di bagasa Yesus Kristus. Sasitong na ta ibarato ma songon na tua-tua debata maradopon hita saluhutna. Songon ido sasitong na tua-tua maradopon akka ianakonna. Mungkin dohonot tama songo parohaw ni debatai ma parohaw ni akana tua-tua mungkin memang molo soboy be di picang akadakdanak molo soboy be nasida di paingot di akka pardalanan ni ngoluna mungkin ikon hatana paet hatana horasma maradopon akka ianakon asa iboto nasida natongon hona uhum do nasida maradopon akka naniulana maradopon na tua-tuana tarsongon hido kana manginang tikidak danak aikan sipata tangis akadak danakon alani hasalaan nado sasitongna tadok majo tangis dak danakon diuhum alani manako parjolo tangis noka sonoda alai dung liling tangis non madokon ele kau oma ele kau bapa mungkin ikut jolo di uhum mungkin jolo ikut dipilti do si pareoni aka naso olo maralohon aka nautinohon di debata ikut jolo dipiltik di paloas debata rosasitongna aka sahiti aka parsorioni aka nama baher rohata gabe marsak sipata Tuhan harus biarkan dahulu asa haduan taboto dia do lapatan ni akka na dijauh na dipulihkan hubungan kita kepada Tuhan. Tabaya koma amang hinang tadok majo saya hudokon analoginya adalah kita dengan orang tua atar behama nasehat do orang tua ta mereka sehat tetapi kita bayangkan orang tua membiarkan anak-anaknya terlantar. Tapi mereka ada, mereka cukup. Tetapi itu adalah bagian daripada penghukuman daripada orang tua kepada anak. Hira songoni masa sitongna debata maradopo kita sipata lo inna debatado. Asa hubereng jo atar behado ngolum. Molo nunga songoni ho, molo nunga ho na panguhuman di debata ho di bagasan pardalanan ni ngolum. Memang amang inang tadok ma lamdau hita siat debata ketika Tuhan memalingkan wajahnya dari kita lamade suma pardalanan inguluta tabayak komajo sugari adong na tua-tua di son na tinggal rap dohot anakon na terlumo bima akayanakon kepada orang anak-anak orang tua membiarkan anak-anaknya di rumah terserah mau ngapain. Ala nung nga dipahingot, marhempo pe nung nga dipahingot, liling mulak, nasalanon ni per jam di telepon alay, nuengon ni mulai manugot lao, sahat tu jam 12 dang dipahingot be. Atar bohama molo so di paradi akan tua-tua be, si pangano tua kaya nakonna. Atar behama molo dijabui, among na inong na. Nung ngasip benasida dijabui dang adong bemakuling madokon mangam minum mamuruki dia kahuranganna atar bohama tidak ada lagi ketentraman ketika orang tua telah berdiam
Tidak ada lagi ketentraman dalam kehidupan kita manusia ketika Allah telah berdiam untuk segala kejahatan dosa daripada manusia. Lo manasida manutud dalanna manutul lomoni rohana ai hupayingot nasai launon dangolo nasida muba dangolo nasida maninggalhon akka hasalaanna ido ubay na manginang sasitong na paingotok kita songoni harsang songoni pakilala atta nasay laonod dao siya Tuhani tabayak ma songoni ma pakilalaan ni ganup na dao siyan akan na tuwa-tuwana ala soadong be akka si pahingot poda ala ni akka hatakangan alay di pahingot dohita marhite hata baga-baga ni si Jeremia tuaka bangsoy nang tuhita na paingotok kita na parjolo debata sa dirima na gabi parmahan diaka bangsona bahwa Allah sendiri yang akan menggembalakan para umatnya. Tabayak ko doa manginang di bagasan parnguluata song dia sahala parmahan na memang parmahan tabayak ko masong dia sahala na tua-tua na totu si tutu parmahan ibana dia kaya nakonna mulai sian namenek sahatu na magodang ibana tabereng song dia perjuangan mereka molotiki moho danaki dang nok si matua dang nok si malolong ni akan na tua-tua molomohop akay nakonnai kecuali akan na tua-tua na sosongo parmahan imana ay molomoho danaki aka inong na wah aka among na moho no do si malolong na tor di jama do si majujung na itoki-tokin moho do imana bah nung ngabe dang moho be tokin nai di tiyo mo say ay boha moho hira atar songonima debata namarmahan pardalanan ningoluta nang pesipata ikotadokon ay mardalanau tu dia peau hira lomolomokku do dangadong namanga toyau dangadong pola nariko taringotu pardalanan ningoluku hira sodi parmaka debatado au sasitong na bukan tidak digembalakan bukan tidak diperhatikan oleh Tuhan tetapi diperhatikan digembalakan tetapi tetap lari di bahid do talina song mangikat horboi mangikat habingi di bahid do talina alay boy do mangarutason tabayak ko di bahid talina alay mangarutas do onni lau ibana terkadang juga manusia seperti itu Tuhan sebenarnya mengingatkan Tuhan sebenarnya menggembalakan kita tetapi bukan Allah yang tidak menggembalakan tetapi manusia-manusia yang terkadang lupa bahwa mereka sedang digembalakan. Adong do na tongon nuengon ni na terlalu capek dope di jabu alok majo ijabu majo modo-modo mau sia jabu mamanot to live streaming au i sedon not jamita barjamita mulai jamonom 1 jam tonga pitu ima bulus hutototon lo ma ijabu mau dang pola tu gereja au mar minggu di boto do riko ni namar minggu alai dang dipatuduho dirina na di parmahan debatado ibana napaduahon Jehovah manobus bangso Israel nang manobus sita dakku boto say halak na martua mahita halak Kristen Batak alai di tempat pelayanan namihian ala kudang dodisi halak maya-maya molo jupang ari besar ni halaki kudang lau tu pegadaian menggadaikan properti emas buku-buku berharga untuk bisa mendapatkan uang asa adong pakion nasida nalaho marhari besar nasida dakku boto di Jakarton masa do manggadehon
barang masa do manggadehon akana adong nalaho parohon hepeng alai, dimanapun itu pasti masa alai banyak atau tidak itu tergantung mungkin Allah. Dimanapun kita tidak boleh menutup mata bahwa kemiskinan itu bagian daripada manusia selama dia hidup. Atar songoni masa sitong nahita, atar songoni masa sitong nahita ditobus dipalua debata hita. Atar songoni masa sitong na pardalanan nguluta naong halak na punasa alai ikot tobuson ni debata mai marhite anak na Tuhan Yesus Kristus. Kita bayangkan. Dan adong na boy paluah kita molo nunga tartabak kita. Emas atau apapun yang sedang ada dalam pegadaian, mereka tidak boleh mengeluar sendiri ketika tidak dikeluarkan oleh yang dapat mengeluarkannya. Manusia tidak bisa bebas. Dan adong na boy manubusista asing ni debata di bagasan Yesus Kristus. Ikono donata ingot amanginang, kita tidak bisa melakukan apa-apa tanpa Tuhan. Kita tidak bisa apa-apa sampai sekarang tanpa Yesus Kristus yang hadir ke dunia ini. Nang pesongoni bangsa Israel tidak bisa melakukan apa-apa tanpa pertolongan kekuatan Tuhan dalam hidupnya. Amanginang, las dorohata di Natal tau baruon, las dorohata, las. Alay adong do sudut no poso, dung sata bidung lam matua ibana lam gudang dia di dohoti mana Natal di dokoni mana sonon. Sudah banyak Natal ku ikuti. Umurku sekarang sudah menginjak 40 tahun. Alay di dokoni mana mah. Natal tahun ini kurang menarik. Natal tahun ini tidak spesial ina ibana. Adong do songoni amanginang. Adong do songoni amanginang. Nunga bosan namar Natali ya. Bosan namar Natali. Dang songon na ujube Natali. Memang adong do jolma na bosan mar Natal. Dia sudah bosan merayakan Natal. Ay ditagam ibana molo jupang ari Natal. Roma anon ni todong sian akaluat na daw. Mabuani aka dodol garu mon. Molo sia Batam di bawah menoroka-roka. Molo sia dia do muse. Molo sia luar negerion ibo mono Cendramata Singapura manang Australia. Ala jupang ari Natal. Alay dang adongi. Bosan mar Natal. Biasana mar bida do hami inna. Ala argano aeng bedua dang mar bida hami. Biasana masa opor do hami inna. Alay dang tau no down. Biasana mabahisa segu do hami down. Biasana mula do todong no aeng down. Biasana mar liturgi do kami no aeng dunggati paditana dang boy be mar liturgi inna. Biasa aja. Dunggati sude berubah. Sipata hita amanginang lupa tu si tuhuni Natali sasitongna debata na manobus debata na paluahon hita sian hadosauta ido sasitongna si tuhuni Natali Natal gabelas ni roha di hita ubahen dangadong sidaliata dangadong alasata madokon hurang tabu do Natal doho tau baru tau non ala boha ala pakila la atta do natabain disi amanginang naparpudi amanginang totu sahali halak namar lopolok mahita halak namar lasni roha mahita halak na bosur jala sahatu halak namar lobi-lobi mahita ala jonok hita maradopon debata. Heado tarajumi amanginang naluango do halak na padaohol lakana dirina maradopon huria maradopon debata. Heado tarajumi amanginang ketika kita memang betul-betul jauh daripada Tuhan, jauh daripada doa, jauh daripada ibadah minggu, kita sebenarnya adalah orang-orang yang sedang menjauh daripada Allah dan menjauh daripada berkat-berkat Allah. Allah ido madokon disi adong debata, disi adong olop-olop,
Disi adong debata, disi adong haluaon, disi adong debata, disi adong lasni roha di bagasan parnguluata. Boy do ta suliki ti amang inang. Ay molo adong di rohata solot, sa sitong na di rohani halakapi adong nona solot. Molo adong hacit di hita, di halakapi adong dona hacit, alay ay behado. Say hurang dape lasni rohata. Say hurang dape olop-olopta, say urang dape akalas ni roha di bagasa pardalanan ning ulutta. Suku-suku tu hita. Ay bohado tutu nadau hita sia debata. Tuhan itu jauh dalam kehidupan kita sehingga kita tidak merasakan pertolongan Tuhan dalam kehidupan kita. Itu kan manginang dos do marsahit. Alai adong do jolma holan saoti pe marsahit ibana. Alai nunga macam si dalianna. Puasa nak kidang marminggu hoi nangin na. Aka inata manukuna kadonganna. Ido haci nakini tangaku dang boya marminggu. Di dokom muse di partangyangan. Bay majoida tangyang tay. Dang boya mabetangyang. Sigur bakot tangaku ina. Macam do nama bahe kita dang marlas ni roha, dang morolopolop, molo dau hita siat debata. Alai molo lam jonok kita maradopo debata. Lam jonok ma akalas ni roha, olopolop, dohot akka pasu-pasu ni debata di bagasan parngulu aku. Ra dak kita nau pogus. Radak kita nau dangol, radak kita dohono na soadong madai akan nauli na dinggad na pinasahan ni debata tu hita. Alay boydo hirahita nama halak na paling menderita di tanoon. Alan ya kasih tahu nata. Si pata amanginang boydo mardalak kita, boydo si pata marubat kita tures CM, mulu marubat kita tures CM. Manangah hape sahimu mololau marubat tu RSCM. Mau lihat tema Tuhan. Mau lihat tema Tuhan. Peak-peak jolma disia. Si pata boy dodohot tamu diakoni sosial. Ay molo dohot tita diakoni sosial. Tabereng akar ruas ni huriatai. Akan amar sahid. Akai nana mabalu. Akan apogos. Batahe. Mau lihat Tuhan hudok tuho. Asa tubuh haporsyokku. Molo huida akadonga songonon nahu masjid. Alani amanginang lam jonok mahita maradopo debata asa tahida akalas ni roha nalau si patongon ni debata tu hita. Amin martangyang mahita. Mau lihat Tuhan ho pasar rohanami tuho. Di minggu sadarion di paingot hatam dohami. Asa mangingot tami diaka baga-baga. Taringot tuaka pasu-pasu, taringot tuaka pajauon, taringot tuaka lasni roha, tuaka nasabam marroha, nabenget, naboy mangorom di hata di pangalaho, ay holatusido na laho pasahatommo, akabarita lasni roha. Alay nang pesongon ni Tuhan, tuaka dongan nami, naong maparsaulihon, akan nauli na denggan tu daging na hobar tuaka na mabay sonang rohana na sipata sopola bedi pikiri dia dolo meni rohani debata ubay ikon na manaon na sida diaka na niula na sida ipetong ma say marpamuati roham tuaka hahurangan dohot akka hasalaan na sida asasahat baga-bagami Jehovah do namarmahak kami Jehovah do namanobus doho paluhok kami ubahe sonang marlobi-lobi butongan hami diaka pasu-pasu nalaho pasahatom mutu hami Tuhan Jehovah debata amanami mau lihat maho pasa rohanami tuho mamulus hami di tahun 2024 jala oma minggu parjolo di tahun 2025
Hupukah kami di bagasan ibadah, jala sahat mahami tu ibadah na parpudian no di tahun 2025. Tuhan Jehovah debata, marsogot mamuka, mangula kami di akaulon nami. Na marsikola, paingot akadak danak parsikola, maparhasiatiki marsiajar dohok denggan. Diaka na tua-tua na mangula di akaulon na, tabaho tu nasida rezeki. Diaka na marsahid, say homa na pamalupom marsahid. Asa umira di hilala, boy nasida mangulahon akaulon na. Nang tang malum penasida dia kapar sahiton nai alai napos dorohanami melohona margogoy hon nasida tong do boy marulo polo marlas ni roha akan amar sahid akan adangol akan asopot somarama somarina alahona manarihon pardalanan ning ulo nasida utangnya ko kami ma akarwas ni huriam namar sahid di rumah sakit Ebenezer Manurung Haposan Tobing Hendrik Siregar Helda boru Manalu, Nyonya Silalahi boru si Rait, Nyonya Pendeta si Mamora boru si Torus, Nopelin si Tumorang, dohot inang si Tualas Maria boru si Rait, na pihakna sida di rumah sakit noaing, asi roham, pargogoyomu nasa ubat si Panghanon, bahen pamalum pamatang nasida. Jala hutangnya kok kami noengon, ima inanami inang si Tua melpa boru siahaan, dinang jumolo marujungolo amang marpaong nahi naholongan ni inang nang hami margogoma inang rapdohot keluarga asa idaun nasida Tuhan debata napaluahod debata na mga puli nasida mauliate madiho Tuhan di bagasa Jesus Kristus martangia kami todopamu amin. Mari dehita huhut papung pilihan. Jesus,
Martangiang mahita. Ale de bata amanami na di banua kicang, hodo haroroani saluhut sirehol-lehon na denggan, dohot na saulibasa mauliotus. Hupasahat tami masyan nani lehomi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jal ramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga di huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gunhani sileho-lehomi tuhami, asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadi banua kicang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malo meniroham di banua tongosong nadi banua kicang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosanami song panesanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami tugyoto pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor homma damena tuton dim. Siap. Maro